إليك رب لترضى. Ó Allah, zoldi gorí tuáñr hañsé aiccí dé, tuáñre razi rakíballa. Tóile Romzan ibát añárar kaida óibo dé hondilla, Allaré hámaha razi gorí, biiznillah. Ikhwani, Romzan hoóde ibá endilla mac dé, adá adi kobul nogoré dé héndilla mac. Dormiyane kobul nogoré dé héndilla mac. Añárar mesalot hoóde ya háit, ya fáit. Tamaman. Romzan iín adá adi kobul nogoré. Dormiyane kobul nogoré, mazé hále kobul nogoré. Tuñí Romzanoré aijjó cúndor gorí no sinó falla. Romzan hoóde ki, tuñí aijjó sinnó né cúndor gorí? Ó bái, tuñí añáttu e hotágan fúno, háçileyó fúno, no háçileyó fúno. Ikhwani, mosóidor mazé ailé añára beggúlon bái ainno. Mosóidor baáre neelile añár hotá zeén hoibá hogói. Aññí tuáñre maf gorí di félai lillah. Mafi muckila. Lakin mosóidor bútore ailé aññí tuáñrar bái, tuáñra añár bái. Añáttu hámaha nosiyot hísabe ziyán añálla faida, yían tuáñralla hó foribó. Tóile ó bái, Romzanoré añára cúndor gorí siní, Romzane dormiyani no maní. Romzan ó bái, ya hala, ya dola. Romzan ya din, ya rait. Eçé mazé hále areggúa thaim asé né? Añára 24 góntat ek októ din ar októ rait. Eçé dormiyane honó thaim asé né bái? Ene Romzanor mazé ze niki Allaré razi gorí no fare, jahannamottú azad ói jonnot zai no fare, ite hoçé? Dormiyane nái, wasat nái. Aññí jonnotot no, jahannamot no, aññí mazé hále, e hotá ibá nái. Hétolla ó bái, ain ól murobbi ól, Romzanot jonnot hamai loibálla, Allaré razi goríbálla, diyan cis loiyaré kucíc goró, diyan cisolla, diyan faidalla kucíc goró. Ekkán óiye dé jonnotor cóuk. Jonnot hamai loibálla aññí duadi gorí dé jonnotor cóuke. Jonnot hoóde yián bicí boro cis. Cóuk nái jonnotolla, tóile ekkán cis, jonnotor cóukolla bóliyaré aññí jonnot hamaibálla cesta heros gorír Romzanot. Duadi gorír ekkán cis, jonnotor cóuk. Arekkán cis ká? Jahannamor dhor. Ikhwani, aññí tuáñrare, yá, aññí Allaré razi goríbálla diyan boro boro faida Romzanot. Ekkán faida der, jonnot hamaibálla jonnotor cóuk. Arekkán faida, jahannamor dhor. Añár ek amar dhor loiyaré zodi ar jahannamor dhor loi fúan óiye dé óile, bana fúanor hotá hoiddé, aññí hámaha Romzanor modé zoldi goríyum, duadi goríyum, heros goríyum. Ikhwani, añárar Allah bicí rahámot wala Allah. Añárar Allah bicí adoijja Allah. Añárar Allah tabaraka wa taala bicí ador goré. Ador goré dé alamat ólor bútore Allaye hoódde, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ikhwani, Romzan hár uore foroz? Awwal sual. Aññí Romzanor hotá age bout hoiyí. Eçé mosjidor mazé silsila bout doros soler. Añár agottú hozzone hoi félaiyé, añár baade aró hozzone hoibo. Beggún ek dhilla aró ek rasta loi zaiyum, bone ekki bodoli nai aijja. Romzan hár uore foroz? Bái, bái, ar dhilla gorí hoi. Ruza boro náki nomaz boro? Keén hobe? Ruza raikkí dé óra noiyáre, e bosór cútki aró, cútkir mazé mutki, fozoror baade gúm nuaiyé añáttu, batal de hétolla aññí. Mone mone aññí bicí batal. Fozoror baade gúm nuaiyér, 8 bazi giyói, gúm nuaiyér, furfera marir aññí aró. 9 baijjé gúm zaiyí, moór agottú feñçe zeétna niki búkolla buli ar hoóñrer, uçí leppaçi boiccí. Góror mazé hoódde maiyé, "Ó fut, nomás fossá ná?" Hoódde, "Ó má, hánor muúntu nomás foron bála noó, Hána age hái baade nomás foró. Ói sóiyi, tar yían hotá sóiyi. Walakin hoóñtte sóiyi de forozor nomázot. Forozor nomás mani zuhuror woktór mazé añáttu búk laiggé, hána yó ainní. Tóile zuhuror wokto aijjó thaim asé. Aññí hána hái nomás fori fariyum. Tóile e woktót hána age hon bála. Héndilla aññí zuhuror wokto hána no hái, zuhuror nomás fori felaiyí, asóror wokto giyé azan ó diyé, hamot ó hoiyé, hána yó ainní. Thaim asé añáttu aró, toi hána háiyum né nomás foriyum, ói hána há baade nomás for. Lekin mooror agottú tam faiyí, la zuhuror nomás foijjí, wala mooror asóror nomás foijjí. Aró leppaçi boiccí, leppaçi boiyaré cúndor gorí hána hái, baade sarín háidde, kaánnama aññí búka táikkilám fán. Bosótti aññí hána no dekí fán, kaánnama aññí Somalor mazé, Soudanor mazé, gorib gorib decót ókkol asé de eçé táikki fán. Ikhwani, endilla hána há cúru gorí de, mosóidor mazé hamot hoi felaiyé, nomás forai felar, aññí hátta agi goi. Baade ekzone hoóde, من أغرب ما سمعت. Hoóde Romzanor mazé bóle manúic, uggúa manúic, din naloti mogoribor age fán, hítar dilor bútore ehsas, kiyór ehsas ó? Kiyór ehsas ó? Uggúa manúic dintiya seton, gúm táikke de tar hotá no hoói, dintiya seton. Ham gorér ite. Ile mooror agottú óiyer, hítar dilor mazé, feçor mazé ehsas kiyór? Gorib gondogolor ehsas óne. Háito mone hoór hána hái no farer, búk laiggé hái no farer, gorib gondogolor ehsas óne. Naam. Hoóde din naloti asóror baade fán goribor ehsas. Iftari gorí baade cómola maiyafuaindor ehsas. Kiyólla? Hána háite aiyér feñth ókkore tór ói giyói. Ar la lori farer, wala boi farer, wala uçí farer, wala nomás foitto zar. فربنا رب كريم, añárar Allah beci rahámot wala. Hétolla Allah ye añáráre hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó bái, yián forai no felaiyó, ó imandar bonda ókkol. Tóile ruza har uore foroz? Romzanor corot ól ki? Foila corot, ó báiyain ól, al-Islam, musolman ó foribó. Yohúdi uggúattu azzu lager ruza rakíballa. Híte ruza raikké. Añáttu azzu lager, en hoiyé. Musolman no, kalma no fore. Hindu uggúattu azzu lager. Hoódde ruza rakíle bála, cóktilla bála, gaalla bála, zut, aññí yó musolmane ze ruza raké, aññí yó ruza rakí. En hoi ruza raikké, lekin kalma no fore. Hítattu ruza hobul óibo né? Tóile ízan foila cúrur mazé Islam. Óine ó báiyain ól? Dui lombor mazé ó báiyain ól, akol, akol táa foribó. Foolor uore Allaye ruza foroz no gorér. Kiyólla foolottú akol nái. Híte no buzér, tomyiz gorí no farér, uán yián no sinér, tóile hítar uore holom ítar uottú Allaye tulí felaiyé, íte mukallaf no. Híte duniyait mukallaf no, nuáz no forér, inor hísab nái tar uore, ruza no rakér, inor hísab nái, kiyólla akol nái de hétolla. Tóile yián duiyán corot failam. Tin lombor corot, al-bulugh, baleg ó foribó. Ikhwani, morotfua 15 bosóror mazé balek, 18 bosór ekama faibálla, ekama alok goríbálla bóin ói táikko. Baaz morotfuain 15 bosóror age balek. Walakin 15 bosór ibá sinnul bulugh morotfualla. Maiyafualla onora sino, haiz alamot maiyafualla. Ikhwani, 15 bosór, 16 bosór, 17 bosór, añár fua aijjó gura. Ahyanan 18 bosór mazé añár fua aijjó gura. La. Gura gura fuaindóre sáhaba keram ókkole tamrin dito. Adot banaibálla. Tóile tin lombor mazé ó báiyain ól al-bulugh. Sair lomborot al-mustati'. Al-mustati' mani biyaraimma no. Uzur wala no. Hodún maincóttu biyaram asé. Hondilla biyaram? Doromoro biyaram.